Rongteke Hemari Ronghang arong amekar Chandra Teron aphan YouTuber aborlang ni ahin pen kerap kapachirdam. Koliabir along banghini kethitang a-osomar banghini abang arpum kelongpon. Hini Lokhimon adovan along otlangno atum tangka 4500 sose atangka kanghupon. Rongteke Hemari Ronghang arong amekar Chandra Teron aphan YouTuber aborlang ni ahin pen kerap kapachirdam. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Rongteke Hemari Ronghang arong amekar Chandra Teron aphan YouTuber aborlang ni ahin pen kerap kapachirdam. Pirthe athak ke keduk kesung pen kaprek kaprek akesung ke ephrangsi dolap. Lapen penang an amonit atum ke keduk pen amatsi chingthur-un-e pinpin amonit atum ta do. Lason atum aphan ke kethe keding atum ta kerap ke akenangsot binong. Seta kethe keding atum ta pangkreve asonsi thekponlong. Lasonsi Rongteke Hemari Ronghang arong amekar Chandra Teron keso kepangji ningkan 9 an keso lapen achor Kave Ronghangpi seta sodundetlo. Alanglitum ke hem anta do thai ave pin khangjang. Anchot ta kalisi osomar anta ave. Banghini vetsi kedo, lasonsi kedamtang apor ahut seta Duarbagori Press Club abitung atum pen social media chatai mate birta chatai along paklang piponlo. Sitame sorkar atum mate Duarbagori political along kethe keding atum ta kelang pangkreve asonsi thekponlong. Lapen kipu thu ke sorkar pen kipi ahemso le rapji lapen old age pension piji pusitame document ave pu rong titi. Seta labangso asarpi sarbura atum aphan kipiji pute document teng-ai nangne puta havar arat atum pen chethanpon rinti. Lason apor ahut YouTuber aborlang ni arjulongsi amethang jongjung akhi adat pen sanghan pen chenglok kecho ahormu kerap kapajirdam. Halapu YouTuber aborlang ni ahin pen kipu tekang ke jongsi apor mesen pulote vangthuji puta lamchak pi tekang. Lapen Rongteke Hemari Ronghang arong amekar atum penta alangliphan kachoro pajirdun rinti. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Edi nangpachini abang ke lapu akehai alanglisi neliphan birta nangpalelo. Neli number kahum lapuson nani nana pen long pen neliphan nang-call lo. Alangli nangthanlo lason son akesung do. Lasi nangli un pute apor chesik ra vang-ik tha pu jalo hedi. Anke neli pini son son arni ke apor dochetlo lapente lalo tangka sitame ehotot eri long eri deng ke dover ave mati di. Sitame pi kedo ahut si puri loklo. Amat te pini neli dak ne neli ri sangho atum pen bangthom. Latum pen vanglo, lapente dak an sitame nanghumrilo, lapente penang an itum lam arjan sitame pangdak mate paklang ponpo pu jalo pen abalom. Lapente chingki chethanlo, jolalo. Te nanglitum vangbom ahut tovar pini kasiksak do ma? Chesor sare nanglo sitame ahokpet amutpi alamlo. Tovar abang hingno-ikpik. Tovar pu ta puni inglong atovar di arlong pen chenglo, arlong ta thepikpik an. Gari anta ahut pen puncture det asonlo, itum kevang ahut ta siksakpiklo, athe alangli gari si vanjo, nelitum ke gari soso si van. Arlu ta un-e gari soso ke. Lapu alangli gari ke Scorpio thulang. Sitame Scorpio ta ana, ahum kethe agari ta arlu kasiksak. Di kasiksak do di. Lapente jolalo ining ta duk memelo. Bang aso atum aphan ke penang an rap pipi scheme sitame vanpipo sitame itum Karbi aso atum aphan ke chelangle turphit asonlo, election ahut abang ke lalo. Vote nangkehangji aphan ke penang an atovar kahingno ta damdetpo, lamchak chipipo. Nanglitum nangpahai tolo, pahailo pulo tangte tovar abang jasemet nangpipo de ho pupo. Lapusi itum Karbi aso atum aphan ke palu retpo, tangka maha sapso 100, 200, 500 pilokpo. Alam pajutkok. Anke mo ke tur chor jo. Man et ajat et ke chelanglelo. Ning duk meme laso alam ke. Dak ke hini dak iphi pen iphu along nanglitum hormu mate sang kecho ke pen hormu pen chenglok dak nangkepi ke nanglining ko-an chingsamlo, nanglining aklong pen chingsamlo? Neli ning chingsampik lapente neli ning dukpik an. Hondukpik an athe lapuson akesar kekri atum aphan abang ke penang an itum council kachari pen chenglok, EM, CEM atum pen rap nangji pulo, anke lapente la jasemet abang ke lalo. amek kave, akeng kave osomar atum aphan hedi council mate kethe keding atum monthly system bainong sitame pinang pulo. Lapente latum aphan isi school sitame ingpu nang pulo lahai osomar atum aphan di. Jasemet latum lahai osomar atum ke nani school dunpo private punoi government punoi. Hadak dunte penang nake siksak kepho ason theklong. Bangtum ke kangnek pen chenglok, ahut pen theng padui padai ta dodot hong. Kangdoi pen chenglok, lasonsi ning duklo. Lasi nanglitum un pulo tangte lapuson atum aphan havar sai pik asonte neli sitame ning arongpikpo lapente Karbi lapu Rongbe Rongthak punoi kaprek kaprek angkang Karbi aso atum ta aning arongpik si nanglitum aphan ta anose support thubompo lalo. Tangte nangli netum penang nangli kerap nangthenong si laso kerap nangli methang yong yong akhi pen ma mate kaprek nangliphan nangkerapdun lason do ma? Ahok alam chethan dam pulo tangte neli mena jongjong lo. Arleng kethe atum pen ta thangnat ke support ta ave mate ke-endun ta ave. Athe isi alam lo di. Arleng kethe atum aphan chohangpo, phone cho-callpo. Nangchini ke nangchinipo, oh, chokji pupo. Ako penang nang call thunoi pupo. Lapusi mane chokji, chokji pupo. Lapusi nangchobai ponbompo anke kopulang ke last abang ke lalo nang receive ta nang receive selo. Joni kam do meeting dobom pupo lapusi mane nangpubom nangchobaibompo amat neli abang ke lalo. He lapu ke chokchelo. Neli jongjong. Nani nana pen nani chojorpo, nani poisa pangrumpo, lapusi neli rapdunbomlo, lapente isi alam lo. Neli inutvet pu ta kali de, neliphan penang an a-Karbi riso ejang atum penang an neliphan nang-support. Lapente donation seme ne jongsi hangpilo pulangte penang an donation long. Chukedamtang hala pu Kiri Rongphar aphanta neli henlo hospital seme kepon, lapente ladak seme penang an donation longlo. Laso ajoksi neli seme hospital seme pon longlo. Ning arongpik, choro parpiklo kadokave atum aphan neliphan kaike mata nang-support dun apot neli ning chithepik lapente labangso asai keduk atum aphan kepaklang mate kerap abang neli ingtonte. Nanglitum ta un-an nang ahirjume nangpidunnoi, nang-support dunnoi, neli ta un-an klemdun pamepo lalo. Tangte nangli pini itum kerap kado nelitum nangthenglo, lason thang nangli puthot chevangthu lang ma ladak kerap thuji aphan? Jongsi neli avarsai mesenji, jongsi long pute hedi, neli puthot un-an akhelo pusitame lahai langlipin pen neli vangthu lang. Athe tangka ta alam dokok mati di, non ta suri pho soselo, gari jangthu pen chenglok, toll gate pen chenglok, chura cholonglipin lang, ananta cholongle lang. Jo, seme lahai matha thipin pen itum kosonsi chingthur thekji ma, itum kosonsi keplang thekji ma, atovar neli un-an kethu ponbomlo, lapente ja ponbomlo, riso ejang atum ta non ove kimi atum ta neli long nangcharlidun asonte ansose mesenji. Ma sap sap suri, lason lo sika kep sika pho penang cherapdunte ansose neli ta keklem kedam along seme unpo, jakong long ponbompo lapente vangthuji neli. Jongsi avarsai long pute hedi. Donation abangke neli hanghe he. Seme jongsi nanglitum ning kehang pen nangpiji pulote nangcherapdun ik tame, neli arnivang seme YouTube along pipilo, description along neli GPay number. Nanglitum nanghumri tame. Tangte non nelitum ta nangthenlonglo, ahem kado-i do thai pensi laso aphuthak nangli thin pen kopine council aphan kachiningri pi ason do ma? Do, do. Itum ke di lapu kesar kekri pen chenglok, ari akeng kave, amek kave atum aphan ke itum chelangdun nangji pusi neli ning thelo, mate ning lasonsi kepudamji abangke lalo. Nanglitum keduk, poisa kedukok, tangka kedukok atum ke nanglitum lapuson keduk kelak atum aphan hem aso aso ason kimpilok asonte mesenji non ta jo. Hem sitame, hem upelo lahan ke jo, kosonlo, lason ke chainong atum sitame kedo ahem nangnaklo jo. Ejinso meme. Lasi nanglitum un asonte asap sop di ting sitame ingrak laplo, arve le jang ta balting si chodun nangnang asonlo jo, kethek damlong ateng te. Lasi nanglitum kethe keding atum, kechari atum, la parpong chenval ahem sitame kimpi asonte lapu iphu iphi atum sitame aning arongpikji, lapente ladak det detlo. Nanglitum un pulo tangte nanglitum kethe keding atum apor do asonte nanglitum mena mena le humri dam asonte mena mena constitute along di, mena mena adim alongri along chelang damtha, ko-ansi itum keduk det mati di, lasi lalo. Koliabir along banghini kethitang a-osomar banghini abang arpum kelongpon. Lakha 24 Deopani constituency keparlo Borpathar Police Station angkang Koliabir along banghini a-osomar lang kejang pen ajok kethitang abang arpum kelongpon. Bangso along local MAC Sorbon Telenga sitame birta longdunsi tongsekot pen adim aklong an paledunlo. Lapen halapu apran kedamjui a-osomar atum amen karlitang Robi Sabor, karlitang Kismoti Sabor, lapen asarbura amen Thunggu Sabor, lapen asarpi amen Ituwari Sabor. Arong amen Koliabir pusi pangthekpon. Non amat kedo-an asai sitame Borpathar Police Station atumsi cheparideng ponlo. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Hini Lokhimon adovan along otlangno atum tangka 4500 sose atangka kanghupon. Sonsi kedamtang Aru niphai 24, lakha 24 Deopani constituency keparlo Upper Deopani mate Athak Arnam Langpi ahavar along hini Lokhimon adovan along kopi koson penlone otlangno mate kanghu atum tangka 4500 an sose inghupondet. Lapen 500 an sose atangka abangke table along bitekangkok. Lapen bakos, almari haihui ason ason penang an phalangno tekanglo pusi haladak hini Lokhimon adovan along amaiphu Mon Rongpi pen than pachinipon. Tangte klardak alamthe kelongponji aphan non angton pen pherangke athengno nangkeningjedun alamthe le arjupon sinang. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Ason amung abangke, hormu kadokave abangke penang an phalangho tekanglo. Latum matro tangka keponlongji aphan abangsi latum kabor-i. Alanglitum keponlong la kanghu atum keponlong atangka abangke 4800. Lapen ke table along bikangkok atangka abangke 980 toka. Hala abangke alangtum thekponlongledetlo bon. Amat ponpedet la anlo kejok dun ke. Lasi hormu kadokave abangke penang an luksonlo, bakos, almari, lahai mokhan ta thenglaplo. Lasi nelitum ta chetheklok pen ke ning duklo. Ladak dovan arlo sitame arnam kachardom bek nelitum kengri along atangka ta 200, arnam kachardom dan dukina tangka 200 ponlongdet lahai hui pen ta isi chetheklok pen ke ning duklo jo. Lasi kedamtang ko-an ne jo keding tame neli ta tangka poisa pine abang bibe he. Sitame labangso arni neli kopi koson ne lang chinglu bom ma. Non ko dak tangka bikangkok lang bom ma bikoklo, aphi abangke chetengnedetlo. Abangke neli ta chevang apor ave abangke thangkhe-i bon bom ma neli ta bikangkok amat abangke atangka abang bang kanghu atum ponlong ding. Yo lalo, lasi ladak nelitum nanghonlam Lokhimon adovan along ke atumi ningve si kanghulo. Lapen anpar sitame along sitame haladak Lower Deopani Reserve adovan along sitame haladak sitame tangka kanghu dolo. Lasi nelitum kematha dak kahonde dam suspect alam abangke la haladak kanghu longtang atum, idea kelongtang atum kosonsi kanghu long ma. Kosonsi nelitum kematha dam.